Fanya hai jotono lamsuk phiro ani channel o phung kaham tai jotono no tabu khongkai mamu songoi jongo miani mui muthungoi jongo hongka tai mai songoi jongo gan busakai bini nonoi bai an busaki tv nai jong oke tabu khang kaisa kam khaigerana mai nyo hongkai botoi mane ranjak tabu ko kioknan bagai kom khairajak ta okai joto nai chongbai jan blog no pai thok jora tei tabu khe phungni mairok chabai akubai nei rirok subai kha rirok subai nei nogrok pharbai gundarok tisabai nei suparo sutir maba khe yang dogalam yang sadong no bakha go pharandi rekha hingke oborok khe bwsai ko haing bai tongla hingka carpet o mia o bo charai bwsa khiri rekha hingkai khiri ma carpet sumani khukti rok totara ran thangbai kya pura leng suka hiling mani carpet khinang jak hingka ma susinai ta carpet rok borok suti hama khanai da tabukha leng tokha tukurna ni bar tamanai jongkha serai tukurna nangjawan ti rok to joto ready khaibai jak tukurna simsi baki tabukha super pharamani no rok khabal den jaga tlang khata satungo tontoi mani hingkai tukurna bagai ready khai tongo angkha tabuk bokhai rok jeng bol thungjak sele hanoi ko bin busaka bini hai saka bakangai jongo bokhang mobile pailaya angkai ngo tui tongoi ko tui panjogoi tongo arpore khe jeng mamai kanai tukulai tabukai tukubaya kubai nei bwsak rok hulai nhai lotion phulai thok rok phulai cream rok phulai nhai tei o jaga khe thik tongyai ko bini diaper kanui nhai je bothrai mani abo to hamka haipano bithi phului tongkho aboni bithi rok phului akoi nhai bana rirok chumrui rekha hingkai ani kam paikha arpore khe ang tuku sinai ta sida haino kosto mani bono ri chumrunani rok cream rok phulna hingkai lori mamani yang biang rok si cream rok nangoi mokol logo habiyang se bo hingkai chuki stand by mani abono thik khai tongo thepai mano tei sa hanani khat stand ta chuki khat stand hingke cherai no jaga roi no rwjai no thepai rima naigerna mia rwjai suje nangkha nangyang check khaijak le tini phungai kheno hingkai o kaisa kaito bo chumui thumani abo kaito kunungya hingke current bo thangai ri rekha tei kaisa rwjai abo hingkai sutui nangjak ang tak thepuro se saimano current se phaijawkha hingke o rwjai sutui nangjak saimangkha tabuk bono hari kalangani ang borok nai tongsinai angkha rwjai phrani phasinai satung tongkhobola motamoti abo ang kokborok no nai tongo tangai hingke kolkata thangnani hinui ticket tankha 15 March mas ni 6 tarik o exam tongo hingka tai 10 tarik bai 22 tarik February ni bisingo ta kaisa exam una hinui sao date rwya kupia borok a bisingo hinui sao date srwphlailia hingkai election swkang phanangmano election ulo phanangmano hingkai board rwui thangnai hinui 18 tarik ticket tankha borok date sriya hingkai chungno date rwkhaisi chung election swkang jing mangnai hinui sakang blai amse 15 tarik o se chungno date rikha tini tabuk
Engka ang tang menanyai na kapnai na tam khanyai chin college teacher no phone khaima se sar date fix khlai ke dadi papa chahodi ini sama se dadi papa date fix khlai ji ini sama se janabo keno ma amti rokpo tomo master abori kok sabo sahor na grupo semana na hani rokpan sadita janabo keno po tanji pun dong didi mom tani si chalang kana hai ma tong jago ang to semaliya bai jani uno thangna na thangya খুব ওয়ানা মাসিংসা ব্যাপার খাবো তাবকে টি-শার্ট পাই সাবসে থলাই বাজা লাখিয়া খানাय রাव ब्रजाब्रो बुजा खानाय खानान दक चान्स मायांगै दंखा ताई चिनी खबर हंकाय चिनी एग्जाम नि खबर हंके 15 तारिख date riada 15 तारिखो 15 तारिख saljangnai 2 din nai hinta 15 तारिख saljangnai 20 तारिख saljangnai pongkai sung thik nongoi na 18 तारिख thangkai cinta komi khata bole दुकानो सरapse thanglai nai biskut rok chalai kulai nogo phai mani rok hoya khoi tabkai mai mui bok sairi rekha bo hungkai sele tv nai tong jago kha an bwsakai bai phaijak bai be baksa kochiri salai bor kochiri pu basi bisi thait ri sir kawa hen thait na mai ke rice cooker box seri rekha hingke obo sauna nayo wana jak phan mano tamabo alu raja khnai tamba ke wana jak mano hingke awondro songnai do angkai alu gre awondro khanyai kirana agi ocharai puro anana awondro khaisar walo awondro tini ang khaigena ta tongmang ani yangni katal aikat chokpai kya sitra mane aikat phunukli yang photo sing phunukri siwon takalai ke election ang para than nangliya oron rui mankha ang blaken khusingkha election hingkai nya wasin para khasing thalai ai butre gena hanai inga tabo kha ni yangon tubkha ambaga yangon ang butri mankha arpore khe agi ani puilani aikat hingkai kolokta tabka ahaisi sira pen card मेरा मुई लगभग तैयार होने को है मुई मुन बैला हा बिन के तय कोनिया गेम बिन के तय कोनिया ब्लॉग आं ब्लॉग अर्जेंट का आं ब्लॉग खाइगला तामको बुन मासागरा मुई सगय मानि को थाइपुं बाय kosoi hingke mikun awondro gabkai thaipung bai ngopo thaipung bai muito tinin first time thaipung bai muito chanyai kirana gabkai ani awondro patata kung khata banyo mui kisari hoka tago masono mui rohanani ko mai sari rekha tao khu sung sala sinai mai khukya mai khortum khai ko ma songro ni mui maka sidoro ni kosoi awondro bokai sakawo tv nai tai
tabuk ke maisa belekya maisa unyai thuna ningi chokka an busakai mukri thangka angkai bin bisina bo sramjak guna songui nyai bono rui guna songui nyai habla sinai chongbo bokai tak boi ko khobor nai chong horong jak noito tamjak ancharai mokholi rikha tabuk ke guna songui rikha na go stand angkai waisa bai thangmani botisa thepatrui nyai kaini thebe mano tai duita angkai tolani bai thangka abo botisa kanda togoi sramnai sao top tini srammaliya obo ma tokha kisa hain tengo tiki drop sunda sodonjak haino kagui thangka ta angkai guna songui ringo na ang tabuk. Tabuk khai guna rok songba kya go bai kya angka hapan muktri phaya ko pora sijangnai tongo kwbangma selero hapan swinyani angkai thulai sinai chwng tini bagui asuk jora twino norok ani blog nai bahai ma tongjak bai khe jotono comment khai sadi tai naithokjagui tongkha hwnkhe like ridi hinkhe jara subscribe khai korok hwnkhe subscribe khai ridi khwnatei kaisa kwtal blog tubai ang nor bai haini hai malai phinai jotono no hor kaham.